Enguuto eriyo neekorwa n'eya Rukungiri Kanungu kandi Abdul Ssegawa hamwe n'omukazi we Jacqueline Nduhukire abarikwetombwitwa nibagira ngu obwahati nibaraara beerarikiriire ahabw'okuba enju neebaasa kubateera obwire bwona. Kati ekizibu nakyara kyenyina nga nze ng'omusajja. Enyumba eno gyoraba yes yari ekuze naye nga terimu njatika naye kati enjatika emotoka bwejja wano nebikuba bwebiti enjatika zitandise okujja mu sayidi ne sayidi ne sayidi kati bwemba nebase kwenyini ntya ndowooza kigenda nokunkuba. Emotoka niziraara ebimotoka byabo nibiraara nibikora tinkugwejegyera nyine n'obwoba ngu ninza kuba ndi omu kitanda mbyami enju etuteere nyowe n'abaana bangye n'omushaija wangye. Aba nibongyera bagira ngu bakaite boona abu barikukwatwaho okureeba ngu baahwerwa ahabw'okuba baine abaana abarikushoma kandi tibaine h'okutoora. Purezidenti waitu omukundwa nitushaba ngu otuyambe titwine ky'okukora titwine ky'okukora. Kateesaba onyambe nkwefukamiridde buzima onyambe sine wendaga. Wenceslas Mubangizi, Chairman w'entebe y'okubanza ahabw'ekyanga eki hamwe n'abatuura nibagira ngu nibareebera okutangaara kushanga ngu abantu abo tibarabakaitsire kandi ngu abandi bakatunga sente zaabo. Ab'orukuuto bakakiriyaringa bakompasetinga abantu and if I remember well like compensation paper ye nkagibonaho kwonka ndikuba surprised kugira ngu tibakamuhaga sente n'egi kandi aragamba akaba ashemereire kuba aratunga nka million 52 and I don't know ahabw'enki bataramuhaire ezo sente. Tugambireho na Michael Akankwatsa ow'ekitongore kya UNRA kandi ori Project Manager turikurabira aha simu nikwo kutugambira ebi. Eitaka ryona hati abatsigairemu and abatsigairemu compensatinga they are few I don't know I don't remember that name on the list of those who are to be compensated so that's why I'm saying I have not seen that complaint so I cannot know you know we are compensating over 3500 people on that road when a name is not familiar I cannot know which which one it is because at least I'm so familiar with those who have ever lodged complaints meant beyond name does not appear anywhere so that's why I'm, I was wondering what complaint it is. Gashakwa Dan Basibye.